Nifuza yuko je uko ndavyumva, aho abandi baronse uko hangana, ko nawe nyene aronka hangana uko, kandi aho baronse harahari. Dutware ikamba, turabe ubwaguke bwaho n'uburebure, ico tuza dupima hangana nk'uko. Fatanye ku buryo umuntu yapimira rimwe bigakunda, kuko N'inyongezi iriko turayipimira ko icyarimwe, ducemo kumba dushikane hagati na hagati. Aka gace koja hariya, kakaja hariya, ucushikana aho nyene ugaca upima uti Duca tubona neza ati dufatiye Ibintu ngaha vyoroshe harangana cane. na hariya fini tutagereranije. Uvuga. Mutageranije rero muraba muriko murateka, nuriko tubanze tujye gupimira iyo, tugiye gupima, tuvuye gupima tugaruke dupime. Nakarabe. Twongera dusature. Mwebwe ko muhazi tubanza kuja gupima hariya, ko muhazi ibi so wanyavuze. Nimwo bigereranye. Ibi so wanyavuze nibyo canke sibyo? Mubona ari hato, vuge twongere kumuduga nta mwongere. Habaye hanini naho twagabanya. twagabanya. Aha kwa Mereniya harasongoye haruguru ni be, none na hano hepfo ni hanini, haruguru ni hato. Nico gituma rero naciye mvuga ndi mwongere muduga uku canke Canke kwa Kirenga manze mubone. Mwebwe je natanze igitekerezo cane. Murashaka kuvuga ati hasi naho twomuha tumuhari haruguru. Canke tumuhari haruguru. Ikibazo kiraho nyine mujama mutoya, aha naho bariho siho twomuha, tumuha ruguru ku musozi. Icyumviro cy'iwanyu yega nicyo mwari twabwiye ko bakagera babona bakarabaho mwohera mu Hariho gutanga. ikindi kibazo wabajije ca hahandi hari. Hari ikibazo rero. Kibwire ko Ica hariya twinjire twinjire. Hariya hariho agasigara twageze kukavuga, umutama ntamirukiye avuga ati genda mukagabure na konsa, ati mbere uwo mu aho kantu, ati mbibe yavuze ati pu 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 genda ku kantu, genda mukagabure. Rero sinzi rero Yohani ikintu yokavugako. Genda bacamane ko mutari mwambariye. Twari kumwe muri icyo gihe, twari mu mahariro hariya hepfo, twari hariya Rero iyo hepfo. mbande murayizi jewe aho yabereye. Oya, yavuze mu majambo. Ni ukuvuga je abivuga ndabizi kandi narabyumvise, ariko nibaze ko yashatse kuvuga ko musanzwe nako igihe tugabura hano we atarimo, iwe yari afise hariya, akavuga ati aho hantu rero muvuga ni wanyu, ugende muhakore, ko jewe nzi ko atantu hasigaye. Je nkishiramo neza yuko rero ko ari hehe? Ari aha gusa. Byumvikane yuko rero aho habaye mu kayamuga, byumvikane ko je ko ndabyumva ko nawe we mu bagabuye hano yari Gasaka na Kigowe na Yohani, aho hantu n'ubu haba ari abanyina atahazi, ahaza ari aha kwawe. Bisigura ko jewe mukubwa mwebwe ariko twogabura aho hantu. Je niko navyumvise, niko ndavyumva ko asa n'uwivuze mu migani, we avuga ati aho hantu ntaho nzi muhasigaye, gende muhakore, ntaho nzi, aho nzi hasigaye ni hariya kwa mama. Niko yakivuze. Yakivuze kenshi mbere. Inshuro nyinshi. Ndibuka n'igihe atanguye aho twari ishyamba, igihe atanguye kurimwa amahera ahavuye, arazi ko hari muri ca gihe nyene ivy'ubusaga vyananiranye, hagaca hakoteshwa amahera ahavuye, turiko turayamubwira ava ngo je aho hantu muguma mwumvira. Je ntaho nzi. Mugihe twaba turi kumwe muri ayo manama yose, aho hantu jewe muguma mumbwira jewe aho nzi hasigaye kwa mama ndahazi. Emwe murantunge gatoya kuri ibyo muhaye muravugana, je nibaza ntacyo mbiziho, ariko nacyo nibaza ko cyoroshye gutorera inyishu, kubera naje nisunze amajambo ya papa. Papa by'ukuri wavuga ko icyo ashyize imbere ari neza y'iki y'umuryango, kandi papa nawe akaba ari mu bantu bemeza yuko iyo ari inyongezo ibonetse cyangwa itabonetse ntibibuza ubusuma kugira nte gusuma wagiye ugiye gusuma bakongeza.